Buna moigure ncheno moiguiga. Taiwo. Mochokoro mitema. Koru oyo cheni. Oyo cheni koruga ribo kimori. Nchende umocheria. Ase kiama kia ODM. Montongete gasia koro Kuraila Amolo Odinga. Oyogo chagochi AU bune chairman. Komo sabera more? Ebu nione wangapi ni watu wa baba hapa. Igo motebi mwatebire mamoire masabo agende biase ase AU chairperson taibo. Ngwaka buyamono sana. Nje kinde igari bunge gasingo kora ni kupigania Nyamira. Kende gionsi bago teba baretire igase Kenya nkuba bori ekia Nyamira ngaikire. Tokorega sibona iga totara abori ebirogo taibo. Buna juzi tuarenge mukutana na Omosike Alpha torea ekomiti ekoroku ICT. Bagateba bago chako wata egento ekoroku press club asechi county. Press club ego chako konya abana babai minto bari chi blogger abana habari na ribara arike habari bia. Kababori ebu nipatie zile county zote ambazo egentege ochi. Bagateba upande ya Kisii iko huko Kisii County. Gawatebi ya. Kisii County county nero ekoroku Nyamira County. Intutori sub county ya Kisii. Taibo. Egente kumokobeka Kisii County yeche Nyamira. Onya nkeri gocha budget mori konyora. Igongo tewega sitoko kora igari izikupigania watu wa Nyamira. So that mama county kagocha goteba nkogendare kerogo kerike igoro. Tara teba buya kabisa. Lakini gagoteba. Ingo chaiga uno mwigu mbatebi. Nonya ninche ntagete women rep. Mwange. Taibo. Gomo teba mwigu tarikorera sobo. Taibo. Igo monya goto sabera. Na ino mano orio koroku Edna korugari Kisii. Mwamororo muya sana. Maete gari Kisii County babo osoro. Na baba konya kukwana lakini babo atikende. Igo moche momorigerio montoiga. Amonyome achego chiga Nyamira. Taibo. Esa wa sesemi. Asante.